Ӱнді полысхан сығарарға Геннадий Владимирович чоохтаан, я, Кристина Владимировна, сірерге сӧс читірчебіс. Изеннер. Пӱӱнгі кӱн уғаа танығлығ тиксі хакас тіліне, хакас кибелізіне, Геннадий Владимирович Кичеевке. Идӧк уламох мағаа. Ноғадаңар. Мин Хакас книга издательствозында корректор полып тоғынчам. Иди киліс парған, алай сағынчам, андағ улуғ ӱлӱс тӱс парған мағаа. Хаҷан Геннадий Владимирович пістер айланғанда, пістің редакторлар отпускта полғаннар. Аннаңар пу тоғысты кӧрерге киліс парған мағаа. Мин ол хабарға уғаа ӧрін парғам. Отпусктағы редакторлар хомзынғаннар. Хайди хомзынмас, андағ, олар пілгеннер, андағ хынығ тоғыс минің холымда. Авторның пу пастағы нимес сығарызы Хакас книга издательствозында. Идӧк сағам ӧрініс сыйлим. Сағызым синделе чыындылары пістің типографияда чарых кӧргеннер. Ідӧк ам оларның санына «Чаным сӧстері» чыынды хозыл парды. Таныхтирға кирек, уғаа поғдархастығ. Минің хада тоғынған пастағы автор, ол минің чир-суғҷым. Аның чайаачызында тӧреен чирінеңер хоостар, пістің тӧӧ чиріндегілерге, от пилтіріндегілерге прай таныстығ. Мында тізең, «Чаным сӧстері» чыынды, ол полған на хакас кізее уламох чииттерге тузалығ полар тіп санапчам. Аннаңар мында уғаа кӧп ӱгредігліг, кізіні сағысха тӱсірчеткен рубаилар, кіліктер. Чарадыңар хайди піреелерін хығыр пирерге. Піреелерін тимде салған полған, может, хығыр пиргеннер. Чилі кізі іріктен ағас хурупча, тілін, кибірлерін ундаан чон чіт парча. Кӱн кірізінзер парчатхан хакас чоным, кӧрчем, нандыра айланча, хакас тіпче. Пала полза хыйғаҷах, сіліг, іҷе-паба хайдағ ӧріністіг. Пала тілі хаҷан даа тадылығ, ползын хакас пала хакас тіліг. Аарлығ Геннадий Владимирович, Хакас книга издательствозының адынаң прай чӱрегібіснең сірерні алғыстапчабыс. Чайааныңар пӧзік ползын. Сірер паза сығарбассар тіпчезер, че піс сірернің наа тоғыстар читіптең сағынчабыс. Алғыс ползын. Чын, хайдағ анда рубаилар? Лирический ол ещё чығарча, аймах пасха, пейзажный лирика, любовный. Анда хыныстаңар лирика. И пар лирика философская. Анда минің сағыстарым чуртастаңар, кізідеңер. И пар сағыстарым. Тихо, тихо, ну. Да. Паза «О тайнах мироздания» кирче. Вот ол сағыстарым минің анда киріп парған. Но ол минің сағыстарым. Кемге чаразар, кемге чараспас. Анда, это, сурарға. Я, сурығ пар. Пірее... А? Минің мындағ сурығ. Студенттернең хада тоғынчатсаң, Наталья Таскаракова, ХГУ. Аха. Значит, рубаилар, тӧртіліктер, студенттер уғаа чахсы хығырарға хынчалар, и олар наизусть чахсы оларның сағыстарында халча. Ол кӧп нименең палғалыстығ. Минің мындағ сурығ. Ну, істезіглер кічіг жанрлар хоостыра итсе, пасха чоннарда, кӧзідімге алза, тува чонында, ожуғдаштар, ӱс чоллығ жанрлар пар. Сірерде пар ба? Чох полза, пазарға сағынчазар ба? Ол кізее кирек. Я. Ӱс, ну, пар анда, ікіліктер сірернің пар анда жанр. Арса, пу жанр сӧстерін. Чох, пістің хакас поэзиязында андағ пірдее чох. И мин позым даа андағларны таспаам, кӧні чох тізе. Алғыс ползын. Таспаам. А мин хаҷан пу жанрдаң айғасхан туста, Саянский, Чурков пістің книга сых парған за, тілбестең. Анда чуртап парған мағаа ниме. Тюрктернің постарының пар полтыр тӧртіглер. И анда рифмазы А, А, Б. Халғанҷызы рифмоваться полбинча. Анаң мин сағынчам, хайди тӧӧй пу ниме рубаиге. А рубаиның ӱзінҷі строказы рифмоваться полбинча. Пастағы, ікінҷі, тӧртінҷізі. Я. А хайди тӧӧй. Мин сағынчам, пістің чисто че пу ниме, тюрк жанрының кибелізінің тӧртліктің ноға пазарға чарабас? Пазарға чарир. Хакас чирі газетада тоғынғанда, ол теоретический аппараттарны сірер анда чахсы пирчезер. Піске ол читпинче, нимедір ол рубаи, хакас тілінең, ол чахсы формулировкалар, анзы пілдістіг. Ну вот, ниме, минің ӧӧнім полған. Просто ол кічіг жанрлар хоостыра істезіглер итчем. И сағынчам, піди чахсы пасчатсалар, ноға пістің очых тастар тӧребинче. Ол сағыстар. Мам, пазарам неке, паза изері сборник. Поэт Сибдей Том анда. А давай пір чыл пазынаң син ӱсте, мин ӱсте. Солған чылда, я. Ӱс чылдың даа. А ол чахсы пір саринаң сыныхтаҷаң. Паза сурығлар пар ба? А минің сурығым нимес, а піди ойнағаа чоохтап пирерге. Сірер хайдағдыр хынығ чоохтадар пу Филипп Бурнаковтың же. Тілбестең Омар Хайям, там, нимелер там прай. А ол ниме мында чииттер кӧбізі, 70 чылларда сыххан, ах тас халды, кізілер хығырбаан поларлар. А мин аны хығырғам, ну, анда даа студент полғам, и ӱгренгем ещё, ниме, хайди килістіре ол аны рубаи, пістің андағ жанр, ниме, чоғыл же. И анда, ну, килістіре, может быть, табарға чарир, ниме, но андағ жанр сірер асханны, ол уғаа, ниме, чӱрекке чахсы, ол рубаи хайди тирге, тігі, ну, стихотворение піди узун, піди, а мында ол сағыс хайди тирге, ниме саларға кирек, тӧл піс саларға кирек, пір кіместең сӧстең ол илбек сағысты чоохтап саларға кирек. Анаң студент тузында піс ол, мин уғаа ол Бурнаков, Филипп Бурнаковтың хайда-хайда ӱгренгем, анаң тадар тілінең, тем более хакасский отделениеде ӱгренгем же. Тадар тілінең аны киле ӱгреніп, хайда-хайда хынып, ниме итіп. А піс аны хазах тілінең ол Омар Хайям, нимені хайда хынып, ниме чазынза, комнатада, ну, пассажир, ну, допустим, минің андағ полған. Ниме, так. Лучше быть голодным, чем есть что попало. Лучше быть одному, чем с кем попало. Или орлы живут в одиночестве. Ну, анда даже чиит кізі, андағ же, ниме, піди, анаң Филипп Бурнаковтың сых килгенде хайда ӱгренгем, о, сағынчам, ам тадар тілінең, ниме, пас саларға чарир же, пірее ниме таап ал. Но, ниме, мин тігі книгадаң таныс нимеспін, аннаңар, но ол рубаи жанр, ол хайда-хайдар, тігі, ой нимес жанр, и хынығ жанр, анда, я, пір чирге ол нимені пір кирібізерге же, пір-ікі строка, тӧрт строкаға кирібізерге, хыйға сағысты. Аннаңар сағынчам, ол тігі ниме, хынығ полар хығырарға. Андағ жанрдаң пістің паза кізі пасча ба? Ниме де, тадарлардаң. А, мин алдым. Сибдей Том пасча. Ну, че чахсы, чахсы. Мин сағынчам, хынығ, ниме, хығырығ полар, ниме. А ол книганы ам тігі садып аларға чарир, я? Алай. Аха. Алай презентацияда сыйлапчазар ба, алай презентацияда? Чох, чох, чох. Ноға? А, кӱні чох, я. Сығарып салар, ахча пиріп сығарып салар. Ниме, мин ол чирнің че ээзі нимес. Олар ахчалар сығарчалар, всё. Я, я, я. Прай сурығлар олар сағам. Но тоғызында сірер иткезер, я. Но че чахсы. Аха, чахсы. Оға ӧріністіг, дес сых парғаны ӱчӱн. Филипп, мин паза чуртаам. Сынап та, Филипп Бурнаковтың че. Я. Нимелері сыххан, тілбестеені. Ол пір ле кізінің ниме тоғыстарын итпеен. Ол нинҷе-нинҷе поэт ал полды. Я, я, тілбестеен. Но паза тілбестеен мин чоғыл. Чох, пу чоғыл, чоғыл. Ол, Но пасхалары чалғыс читіре килгеннер, поэттер. Ноға піс кемні дее тілбестебіс, піс позыбыстың паза. Ну, вот, ікінҷі, ам, ікінҷі этап, позыбыс. Чахсы, алғыстапчам, андағ. А минің омархайымның кӧні чох тізе. Но хығырғам кӱчӧк полды. Но хай пірезіне чоғыл. Ага. Книга жизни моей перелистана, жаль. От весны, от веселья осталась печаль. Юность птица, не помню, когда прилетала и куда унеслась легкокрылая вдаль. Кізінің чиит тузы ит парча. Я, я. Наа сағыс нимес пірдее. Хайдағ кем дее аны чоохтаан. Но хайди аны пас салғаны, анзы наа, анзы кізіні ниме итче. Чӱрекке килістіре, я, піди пиргенде, я. Вот, вот, ол илбек поэт, типа, хол строка, ниме чох. Мир я сравнил бы с шахматной доской. То день, то ночь, а пешки мы с тобой. Подвигают, притиснут и побили, и в тёмный ящик сунут на покой. Прай чуртазын пас салған. Я. Чуртас прай. Вот иди киріс саларға хатығ, я, мастерство. А сірер пу сағам рубаиларны переводить полчазар ба орыс тіліне? Алар мына пір туста. А выступать не предлагаете? 14 чылда полған. Мында уже выступать начали. И килген студенттер. Азербайджанцылар килістірче. Ещё хайда. Ниме, мин подсрочник килдім, ах килгем. Но олар сых партырлар. Ниме де, ниме, азербайджанцы, белоруссы. Ана, чараш тоже, ол туста мында пасха кізілер тоғысчалар. Олар иткеннер, аны ысханнар. Но подсрочник, а орыс тілінең чоғыл. Тілбестер. Орыс тіл чахсы пілбинче. Че, паза сурығлар? Можно выступить? Ой, уже ждать не надо. Поскольку я тут, значит, главную тему читала День хакасского языка, простите, что я на русском говорю, да? Я, согласно этой строке, прочитаю. Язык хакасский мой. Язык хакасский мой, освящённый богородской травой, Тасхылом назову, шумящей тайгой и мудрой матерью Енисей-рекой. Не исчезай, кем стану я и народ мой. Иң улуғ хынызым тӧреен тілім, ниме салбин тібеем пір тілім. Хайхаам хада ӧрлим, тилим, чоным арали сілиин тілим. Тілім, хайраллым пизим, тӧлеҷі тідіп пізим, чонға саблирзың пызим, чидер бе ни пар пызим. Тілім, аарлим парсызым, чонымның чӱрее парызың, чіткелексің, хурай парзың, хыялларың хыя парзын. Хыялларыбыс хыя парзын. Хыя парзын. Аплодисменты. Теперь, согласно этой теме, я вот так вот открыла эту книжку и вдруг встречаю. То есть то, что меня всё время волновало, и я читаю про Аттилу, об Аттиле у меня три книги художественные, значит, о Чингисхане пять книг, Культегин, это древнетюркские письмена, я переводила на хакасский язык, то есть я там пласталась над каждой строкой, запятой, словом. И вот тут есть тут такой интересный человек, Айошин Геннадий Гаврилович в Новом Марьясове, он учителем работал. Мы 3 года с ним спорили тут, чуть не до драки. Я говорю: «Аттила, он с нашей айовской стороны, с нашей деревни Айова». А он говорит: «Нет, это он наш ширинский». Я говорю: «Живое доказательство того, что он именно с нашего Айова». Там, когда из села уезжаешь в сторону Волганова, гора называется, там ручеёк, до 20-го года, то есть до революции, проводились жертвоприношения Ас Турлана, Ас Туру. А Аттила, который Мурат-Аджи писал, что поставил на колени Рим, значит, он перед боем 20 поколений старших своих призывал. И во главе из них Ас Тур, летающий там, сметающий тучи, там, летающий под облаками и так далее. А у нас жертвоприношения приносили, живое доказательство, Ас Туру, Ас Турлана. Ага. Ну, против этого Геннадий Гаврилович, ну, никак не мог возражать. И вот я читаю. Аттила хайынған Худай хамҷызы чіли. Аннаң Илбек Чааҷы Кӱлтегин турар хостин. Соонаң чардаан Чиңгис ханның чарых чылтызы тӱрк чонға кидеркі, іскеркі полған хостин. Я поняла, что мы с Геннадием идём по поэзии, то есть по интересам, скажем, историческим. Это Аттила, это гунны 200 лет до нашей эры. Вот он их потомок. И, значит, я, собственно, вышла с предложением, столько книг имеет автор. Я думаю, что и Союз писателей Хакасии позаботится, чтобы он стал членом Союза писателей Хакасии. Тілдең чох парғанда, мин же тілге чарылған. Мин хаҷан даа тілге чарылған, мин пасха. Ну, аттығ полған ниме. Пасха хан тілін пілбезең дее, сырайым хызарбас пірдее. Че тӧреен тілімні пілбезем, санабастар мині кізее. Хомыс ӱнніг чазыларым хакас тілі. Хайлап ахчатхан сууларым хакас тілі. Тағлар, суғлар, ирлерім чоохтасчам мин. Піліңер, оларда прайзы хакас тілі. Давай, давай, хаҷан-да, ну, 2000 чыл азыра. Пу чирде пістің тілні исчелер, может, ол кӧмес пасха полған полар, тюрк тілін искеннер. Чазылар, суғлар, прай чирде пістің тіл истілген. Анаң ары мин сағынчам, пістің ирлер, тағ ээзі, или же суғ ээзі ползын, тайға ээзі ползын, прайзы хакас тілінең. Олар сағынча, орыс тілінең парып сурынарға кирек чоғыл, олар піл полбастар. Полыспастар. Я, аналар мин чох. Мин піди пістің ызых чирлерде парчатсам, чол парчатсам, алтап чӧрбинчем. Ниме, хакастар тіпчем, алтап чӧрбинчем. Хаҷан тохтап, суранмахчам. Орыс тілінең чоохтасчам. Аналар чииттерге тӱсчем, орыс тілінең суранмаан. Олар пілбестер. Полыспастар сағаа. Аналар. Вот, аналар мин чииттерге, хаҷан пірее чирде тоғасса, ниме, школада тоғаза полза, мин чоохтапчам. Пу чир прай пістің. Ам ханҷа тілі, 30-40 чыл аразына ла хакас тілін читір пар. Пір саринаң уйатыстығ та, пістің. Уйатыстығ кемнің алнында? Ӧбекелерібістің алнында. Олар ханҷа муң чыллар піске аны читіргеннер. Я, кибірлерібіс. И піс Амғы тӧл. Ханҷа чыллар, ниме, хайди тирге. Мында мағаа ах алыпның хара алып харбасчатханына тӧӧй пирче. А пӱӱн хара алып кӧмес чатханға тӧӧй пирче. Пістің тіл кирегінде. Я, анзына. Ну, мин сағынчам, хайдағ даа полза, кӱн тоғыс итілче, тоғыс апарылча. Прай чирдең хай итчетердең истем, хакас тілін пілерге модно тіпчелер. Модно. Я, иди сағыс пар полза, андағ сағыс полза, пістің тілібіс чуртир. Ізеніс чох чуртирбыс идік. Аннаңар пістің тіл чуртир. Мындағ чииттерді кемге сығарарбыс андағ? Я. Че, алғыс ползын.